พี่อูลองพูดในไมโครโฟนพูดเลยพี่พูดเลยพูดเลยพี่ฮัลโหล1 2 3เทสฮัลโหลเทส1 2 3อีกทีหนึ่งพี่ฮัลโหลเทส1 2 3ฮัลโหลเทสเทสเทส
ล่างพี่เนี่ยมันอ่อนทั้งสองอันใช่ไหมไอ้อันซ้ายเนี่ยมันปลายอันใช่ไหมอันขวาเนี่ยคือที่ผมวางเนี่ยไอ้ข้างล่างเขาพูด
Yes, meditate. Anam Bhavana. Consider breathing in lots of different ways. Ways that feel good, ways that don't feel good. All too often we're not paying attention to how we breathe and we don't get the most out of it. So here's a chance. We have no other responsibilities right now. So you can get to know your breath. See what you can make out of it. There's a phrase we have when we send thoughts of goodwill to ourselves. May I look after myself with ease. That's related to the principle of being unburdensome. As the Buddha said, when you practice the Dhamma, you know the Dhamma is true when it makes you unburdensome. And part of being unburdensome is having the ability to look after yourself, where you don't have to depend on other people for all your well-being. That you can take some resources you have inside and you can depend on those. So you're not leaning on other people all the time. All too often we hear the principle of being unburdensome simply as learning how to do without. Being tough, being resilient, being willing to live in uncomfortable circumstances, not asking too much from other people. It's more of a challenge. How can you live in uncomfortable circumstances and yet still find ease, still find well-being? That's what it means to be unburdensome. And it's what it means to have goodwill for yourself. I mean, it's obvious you have goodwill for others, you don't want to weigh them down. But you have goodwill for yourself when you develop your inner resources, your inner abilities. So here's something free, breath. When it comes in free. When it goes out free. They haven't figured out a way yet to charge you for it. So take advantage of it when it's free, while it's free, as you can. When you breathe in, where do you feel the breathing in the body? And with breath here we're talking about the movement of energy through the body, not so much the air that comes in and out through the nose. Because the air that comes in and out through the nose, only when you breathe really heavy is it really unpleasant, otherwise it's kind of neutral. But the movement of energy in the body can be painful, it can be pleasant. If you've broken a rib, it can be very painful sometimes. And if you're tense and tight in different parts of the body, the breath doesn't feel all that nourishing. If you think of all the little tensions in the body relaxing. Start with the tips of your fingers, work up your hands, up your arms, the shoulders. Start with the tips of the toes, work up the feet, your ankles, calves, knees, thighs, pelvis, up through the torso, into the head. Anywhere there's the slightest bit of tension, allow it to relax. And sometimes you'll notice that the spots of tension are actually connected to one another. You release one spot of tension, and it has a ricochet effect going through your body. The tension moves over there, well, you release that, and it moves over to another spot, you release that. But when you've worked through the body like this, and there's a sense of well-being, then you try to maintain that sense of open well-being. And there you are. You can be sitting anywhere and have a sense of well-being inside. That's a good skill to have. Because the more skills you have, the more you can depend on yourself. I knew a woman in Thailand one time. Her father was the chief of the orchestra for Rama VI. And their orchestras were smaller than we think of in America. So he lived in the palace compound. She was born in the palace compound. Of course, they didn't have royal blood, so they're not really part of the royal family. But she picked up a lot of skills. She hung around the kitchen. She learned how to cook. Different members of the royal family taught her different skills.
She could take strips of bamboo, weave them into fishes, weave them into other things. And because of her skills, she had lots to offer to other people, and lots of entertainment for herself. She could take a fish, break the spine, pull the spine out through the gills, squeeze all the flesh and everything else out through the gills, mix it with spices, and then stuff it back into the gills and fry it. It looks like a regular fish. But you bit into it, and it was not a regular fish. It had no bones. It had spices inside. So she had more to offer herself and more to offer other people because of the skills she developed. This is what it means to be unburdensome in the right way. That you have all kinds of skills that you can depend on. Lung, the monk we knew from Bangkok, his father knew a lot of chants, magical chants, and some of them were for curing disease, and some of them were just for the fun of it. Lung tells that when he was a young child, he would be going to a fair in a village nearby, so he'd have to walk across the rice fields. And to entertain the kids, the father would take off his pakama, that strip of cloth that farmers wear around their waist, tie it into a knot, blow into it, and it would turn into a rabbit. And the kids would chase the rabbit around, and when they caught the rabbit, it would turn back into cloth. So these are just entertaining skills. There are other skills that are more useful. The family was hemophiliac. The father wouldn't teach any chants to Lung unless he promised never to disrobe. Lung was too young at that point to make that kind of promise. But the father did teach him one skill, how to stop blood. There was a wound, you could place your finger on the wound, chant this chant, and the blood would stop. If you're hemophiliac, that's a useful skill to have. One time Lung was crossing a street in Bangkok, and his car went through the red light, hit him, flipped him over the hood. He fell in the street. The last thing he heard before he went unconscious was somebody saying, well, that one's not going to last long. He woke up in the hospital. The nurses were running around. They're trying to stop the blood, and they couldn't. He had a wound in his head. So he said, can you please put my finger on the wound? So they did. He chanted the chant, and the blood stopped. So the more skills you have, the more you can depend on yourself, and the less of a burden you are onto other people. This is especially important as you get older, as you get sick. If you can take care of the state of your mind, then that's a huge burden off of other people. So this is one of the reasons why we develop our powers of mindfulness, our powers of concentration, our powers of discernment. So we have the skills within us to provide a sense of well-being inside, to stay alert inside, and make sure that whatever pains there may be in the body, they're not going to invade the mind. That's the important thing. Because it is possible for the body to be in pain, but the pain does not have to invade the mind. The reason it invades the mind is we open the door to it and bring it in. That's a lack of skill on our part. So you want to be able to sit with the pain. Realize the body is one thing, the pain is something else, the mind, your awareness, that's something else. When they're separate like that, then they don't impinge on each other. The pain doesn't invade. You can be at your ease. This is called knowing how to look after yourself with ease. It's related to that principle of being unburdensome. When the Buddha was teaching his stepmother the basic principles for what counts as Dharma and Vinaya, one of the signs of practice or teaching that would count as Dharma Vinaya would be that it would help you be unburdensome. Now the monks still have a lot of rules which require that they depend on other people, but they're designed so they're not much of a burden. People give whatever food they want. Monks have no right to demand food. Monks can't handle money. It means somebody else has to handle money for them.
which means they have to be very careful about what they want to get, to be as unburdensome as possible. But they also want to learn how to develop the skills inside, so they don't need many things outside. If you've got skills inside, then you're well provided for no matter where you go. As John Lee once said, if you have discernment, then you're safe wherever you go. Just as if you have a machete, if you know how to have a machete, then wherever you go, you know how to cut things. So work on developing your inner skill, like this skill of being able to just sit here quietly with your breath and have a sense of ease. And John Fung tells the story of when he was up in the northern mountains of north of Chiang Mai during World War II, cut off from Ajahn Lee, living alone on a mountaintop. He said it was lonely up there, but he did have his breath. He had learned how to use his breath to give rise to a sense of real refreshment inside. So we sit and meditate and maintain that sense of refreshment. That's what enabled him to survive. So gather up your skills. The more skills you have, the safer you are, and you're ready for all kinds of circumstances. That's how you show goodwill to yourself, and how you show goodwill to others. For several years when I was in Thailand, I was looking after John Fuang when he was sick. And although the sickness required all kinds of strange treatments, which were not easy sometimes, still there was one thing I didn't have to worry about, and that was the state of his mind. He was sharp, clear, alert, all through his illness, because of the skills he developed. A couple of years later, I was back visiting my father, who was fallen ill. And my father had had good health all during his life. But when he got older, he began to get ill, and he didn't know how to handle illness. He was always very apologetic, and always felt very sad and very depressed. So that added to the burden, looking after him not only physically, but also trying to cheer him up, support him mentally as well. So you can support your mind, and you're not a burden on anybody, at least that much. Because one of the hardest things in life is you see somebody who's sick, and they've gotten to the point where they're delirious with pain. There was a time I was in France. I had to go to the emergency room, and down the hall there was this one woman, an older woman, just moaning all the time. I happened to pass the room where she was in. You could see from the look in her eyes that she was delirious. And the nurses said they'd given her what painkillers they could, but she was beyond them. That hurts. See somebody there lying there in pain and you can't help them. That's a huge burden. This is why it's a gift to other people if you learn how to look after your mind. No matter how bad the pain is, no matter how bad the situation is outside, you know how to support your mind, keep it in a good mood. Keep it cheerful, keep it expansive. But have goodwill not only for yourself, but also for others. You can think of all the living beings out there. Compassion for all the living beings who are suffering, because you're not the only one suffering. But at least you've got skills. There are a lot of people out there who don't have any skills. So you have to have compassion for them. You know, the more you can broaden your mind like this, then the less the weight of your own difficulties will weigh you down. When you don't weigh yourself down like this, then you're also not a burden on other people. So learn the skills you need, like the skill of getting a sense of well-being, getting a sense of being alert, clear in the present moment, so you can see what's going on.
It's not just a matter of feeling good in the present moment. It's trying to understand what's going on here. As the Buddha said, we have intentions that arise in the present moment, and if we act on them in ignorance, it's going to cause suffering. You have to be very clear when you want to do something, why you want to do it, and what you expect the results are going to be. If there are things that would cause harm to yourself or harm to other people, you just learn how not to do it. You give the mind better things to do. Choose the intentions that are actually for your own long-term welfare and happiness. Happiness that doesn't take anything away from anyone else. Happiness is built not only on concentration, but also on discernment. So whatever comes up, any painful things come up, they don't invade your mind, because you're not opening the door for them to come in. You know they're there, but you're not going to let them inside. It's like knowing there's a fierce dog outside, but you don't have to open the door and let it in the house. When you keep things separate like this, that, the Buddha said, is the sign of discernment. Sometimes we're told that discernment means seeing the oneness of all things. The Buddha himself never said that. Discernment sees things as separate, because then you can see which things are actually connected, which ones are not. You can see what causes what kind of results are the things you really want, what kind of results are the things you don't want. When you're acting from knowledge like this, then you're really safe. You really can look after yourself with ease. Think of the Buddha himself. He found a happiness that was totally deathless. He didn't require anything from anybody at that point. Totally light, not a burden on anybody. And because he was not a burden on anyone else, and he was also not a burden on himself, then he had so much more to offer to the world. All too many people are just concerned with their own burdens. If you're talking about helping the rest of the world, they just don't have the strength. But if you can lift the burdens off your own heart, then it enables you to be more helpful to the people around you. So when you meditate like this, when you develop these skills, you're showing goodwill for yourself, goodwill for others. You're not a burden on yourself, not a burden on anybody. That's a sign that you're really practicing the Dharma, getting the results that the Buddha wanted us to get.เราสวดแผ่เมตตาให้ตนมีบทหนึ่งขอให้รักษาตนให้มีความสุขก็ขอให้มีความสามารถในตัวของเราเองท่านพ่อเฟื่องก็มีลูกศิษย์คนหนึ่งอ่านหนังสือเรื่องพระเจ้าอโศกอ่านเสร็จแล้วก็ให้ท่านพ่ออ่านท่านเจออยู่บทหนึ่งที่พระเจ้าอโศกอธิษฐานจิตว่าที่ท่านสร้างบุญสร้างกุศลมากมายไม่ได้สร้างเพื่อจะให้เป็นมีอำนาจในโลกต่อไปขออย่างเดียวขอให้มีความสามารถในตัวเองก็ขอให้รักษาตัวเองได้โดยไม่เป็นภาระกับใครคำอธิษฐานนี้ท่านพ่อฝรั่งชอบมากทีเดียวเป็นหลักธรรมที่ตรงกับหลักที่พระพุทธเจ้าสอนให้พระเจ้าปฏิโคดมีสอนหลักธรรมะอยู่ข้อหนึ่งขอให้การปฏิบัติธรรมถ้าว่าไม่ทำให้เป็นภาระกับใครนั่นเป็นธรรมจริงๆทีนี้ก็
การที่ไม่เป็นภาระไม่ได้หมายความว่าเราทนเอากับความลำบากที่มันหมายความว่าขอให้มีวิชาในตัวเราเองรักษาตัวเองได้แต่เรามีวิชาในตัวเองไม่ต้องพึ่งใครตกที่ไหนก็ไม่ต้องมาทุกข์ท่านพ่อเลยเคยบอกไว้ตอนที่ท่านเป็นเด็กท่านก็ขอเรียนวิชาของผู้หญิงด้วยมันคล้องทั้งสองอย่างวิชาของผู้ชายวิชาของผู้หญิงจะได้พึ่งตัวเองได้นี่ตรงกับหลักอธิษฐานของพระเจ้าโศกเป็นการแสดงเมตตาในตัวด้วยคนหนึ่งเราไม่ต้องลำบากใจว่าคนที่เราต้องพึ่งนั้นก็จะช่วยเราได้ตลอดไหมใจของเราเบาไม่ต้องเป็นห่วงว่าเราเป็นหนี้สินของใครแต่ที่จะทำอย่างนี้ได้ต้องมีวิชาเคยรู้จักลูกศิษย์ของลุงหลวงที่กรุงเทพผู้หญิงคนนี้ก็เป็นลูกของนักดนตรีที่เล่นเป็นผ้าในรัชกาลที่ 6ผู้หญิงคนนี้เรียกว่ายมผาก็เกิดในวังแต่ไม่ได้เป็นสกุลอะไรกับใครแต่ว่าได้วิชาจากที่อยู่ในวังก็มาในครัวแม่ครัวก็สอนวิธีทำกับข้าวไปหาคนไหนเขาก็สอนวิชาต่างๆผู้หญิงคนนี้ก็มีวิชาเต็มตัวแค่เอาไม้พายสับแล้วก็จัดเป็นปลาได้อยู่ครั้งหนึ่งยมพ่อไปเยี่ยมที่เมืองไทยยมพ่อก็เกิดถูกใจกับยมพ่อก็เลยหาไม้พายนี่จัดอ้าวเป็นปลาหลายตัวยกให้เป็นของขวัญก็คนเราถ้ามีวิชาอยู่ที่ไหนก็รักษาตัวได้ไม่ต้องเป็นภาระกับใครยิ่งเรามีวิชาในทางจิตวิชาในทางธรรมก็ยิ่งดีใหญ่ยังวิชาที่จะสร้างความสุขในปัจจุบันแค่เอาลมหายใจเนี่ยดูวิธีหายใจของเราถึงหายใจนี่ไม่ใช่เฉพาะลมที่เข้ามาทางจมูกเป็นลมที่ธาตุลมที่มีอยู่ทั่วตัวตามเส้นประสาทบ้างตามเส้นโลหิตบ้างมันก็เดินอยู่แล้วแต่บางทีอาจจะเดินไม่สะดวกเพราะไม่ได้สนใจไม่ได้เอาใจใส่ไม่ได้ศึกษาถ้าเราศึกษาหน่อยเราจะเห็นว่ามีวิธีหายใจมันมีหลายอย่างที่มันติดขัดเพราะอะไรเพราะความเครียดตัวนั้นเครียดตัวนี้เราก็เลยไล่เริ่มที่ปลายนิ้วมันเครียดตรงไหนก็คลายขึ้นมาที่มือก็คลายขึ้นมาที่ข้อมือก็คลายตามแขนถึงไหล่คลายเริ่มที่นิ้วเท้าก็คลายถึงมาที่เท้าที่ข้อเท้าตามขาขึ้นตามกระดูกสันหลังกระโหลกศีรษะคลายไปเรื่อยการหายใจของเราก็จะคล่องขึ้นมาเรียกว่าหายใจเต็มปอดหายใจทั่วท้องหายใจทั่วตัวมีความสุขได้แค่นั่งเฉยๆไม่ต้องมีอะไรไม่ต้องมีโทรทัศน์ไม่ต้องมีนั่นไม่ต้องมีนี่ไม่ต้องมีเน็ตแล้วก็มีความสุขในปัจจุบันนี้ที่เรารักษาได้จากภายในของเรานี่ถ้ามีวิชาภายในยิ่งเป็นวิชาของปัญญาก็ยิ่งดีใหญ่ก็ตรงไหนที่มันมีทุกขเวทนาเกิดขึ้นมาให้รู้จักแยกออกว่าตัวของเรานั้นต่างหากตัวของเรามันก็เป็นธาตุทั้งสี่ทุกขเวทนาไม่ใช่ในตัวของเรามันคนละเรื่อง
ถ้าจะเทียบกับกระแสวิทยุมันความถี่มันเพชรกันอย่างในห้องที่เรานั่งอยู่นี่มีกระแสวิทยุทั้งหลายสถานีหลายสถานีผ่านอยู่จุดเดียวกันจะเอาเครื่องวิทยุมาตั้งปรับเฉพาะความถี่แบบนั้นความถี่แบบนี้จะได้ฟังชัดเจนแล้วก็ทำความรู้สึกของเรากับร่างกายของเราเช่นเดียวกันคือตัวของเรามันธาตุทั้งสี่ทุกเวทนาไม่ใช่ธาตุทั้งสี่ถึงแม้ว่ามันรู้สึกร้อนบ้างรู้สึกแข็งบ้างแต่มันไม่ใช่ตัวทุกเวทนาทุกเวทนาก็ต่างหากให้แยกออกถึงแยกออกได้อยู่ด้วยกันได้มันไม่ถลำเข้ามาในจิตใจของเรานี่เราอยู่กับทุกข์ได้แต่ใจไม่ทุกข์นี่มันยอดของวิชาในโลกจะหวังไม่มีทุกข์เลยไม่มีทุกขเวทนาเลยมีที่ไหนในโลกที่เขาไม่มีทุกขเวทนามีกันเท่านั้นวิชาที่ดีที่สุดก็ถึงจะมีทุกข์บ้างแต่ใจไม่ทุกข์ไม่ได้สร้างสะพานไม่ได้เปิดประตูให้มันเข้ามาเหมือนเราอยู่ในบ้านมีสัตว์ร้ายอยู่นอกบ้านตราบใดที่เราไม่เปิดประตูให้มันเข้าแล้วก็ปลอดภัยสัตว์ก็อยู่ส่วนของสัตว์เราก็อยู่ส่วนของเราเรียกว่ารักษาตนให้มีความสุขนี่วิชาของสมาธิวิชาของปัญญาทำให้เราพึ่งตัวเองได้ไม่เป็นภาระกับใครว่าปฏิบัติธรรมจริงๆเราสร้างคุณธรรมขึ้นในจิตใจของเราพระพุทธเจ้าที่ท่านเป็นที่พึ่งของโลกทั้งสามเพราะท่านรู้จักพึ่งตัวเองได้ถ้ามีคุณธรรมเป็นที่พึ่งก็มีปัญญามีความกรุณามีความบริสุทธิ์ท่านจะให้เราเพิ่งคุณของท่านเราต้องสร้างปัญญาสร้างกรุณาสร้างความบริสุทธิ์ขึ้นมาสร้างปัญญาสร้างยังไงเพราะว่าปัญญามันเริ่มที่คำถามที่ว่าเราจะทำอะไรเพื่อจะเป็นไปจะเป็นไปเพื่อความสุขกาลนานไม่เป็นเพื่อความทุกข์กาลนานก็ต้องนึกถึงกาลนานเป็นใหญ่ไม่ใช่นึกถึงเฉพาะหน้ามันนึกอยากทำก็ทำไปอันนั้นไม่ใช่นึกอยากทำอะไรก็ต้องกลั่นกรองว่าควรทำไหมผลที่จะออกมาเป็นอะไรบ้างถ้าผลไม่ดีทำมันทำไมขณะที่ทำอยู่เช่นว่าไม่ใช่ว่านึกว่ามันคงจะไม่มีการเสียหายเราทำอยู่ถ้าเกิดมันเสียหายขึ้นมาจนได้เราก็หยุดถ้าว่าไม่มีการเสียหายเราก็ทำต่อไปจนจบแล้วยังไม่แล้วต้องนึกถึงผลระยะยาวมันเป็นยังไงจริงๆถ้าเกิดเปลี่ยนใครเปลี่ยนตนเปลี่ยนผู้อื่นตั้งใจว่าเราจะไม่ทำแบบนั้นต่อไปเราศึกษากับท่านผู้รู้ได้ความรู้จากท่านแต่ว่าสิ่งที่เราทำลงไปแล้วไม่มีการเปลี่ยนใครก็ยินดีในการเจริญก้าวหน้าในการปฏิบัติของเราให้ยินดีเยอะแต่อย่าเพิ่งพอใจก็ยังมีข้อต่างๆที่ต้องทำต่อไปอีกทีนี้เรียกว่าสร้างปัญญาขึ้นมาสร้างความบริสุทธิ์ขึ้นมาส่วนกรุณานั้นนึกถึงว่าความสุขของเราที่อยู่ยาวถ้าว่าขึ้นอยู่กับความทุกข์ของผู้อื่นมันอยู่นานไม่ได้เขาจะต้องทำลายถ้าเขาไม่ทำลายหลักแห่งกรรมมันจะต้องทำลายเพราะฉะนั้นต้องนึกถึงใจของเขาบ้างถ้าเรามีปัญญามีกรุณามีความบริสุทธิ์3 ข้อนี้
เราก็จะพึ่งตัวเองได้เหมือนพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของตัวเองได้แต่คนนึงก็จะไว้ใจเราได้ก็ตอนนี้โลกมันขาดคนที่น่าไว้ใจมากทีเดียวเราสร้างตัวเราเองขึ้นมาสักคนหนึ่งที่ไว้ใจตัวเองได้ที่คนอื่นไว้ใจได้นี่เรียกว่าไม่เป็นภาระกับใครเลยแถมยังมีของแจกจ่ายให้เขาบ้างความดีแจกจ่ายให้เขาบ้างนั่นเรียกว่าเป็นผู้ไม่เป็นภาระกับใครภาระกับใครนั่นเรียกว่าเมตตาตนจริงๆเมตตาเขาด้วยเมตตาของเราจะได้ทั่วถึงเพราะอาศัยวิชาที่เราสร้างขึ้นมาภายใน
Think of whatever sense of peace or well-being you felt for the past session and dedicate it to others, either to specific people you know who are suffering right now, or to all living beings in all directions, where we all find peace and well-being in our hearts. ก่อนที่จะออกจากภาวนาให้แผ่เมตตาให้นึกถึงความสงบสุขที่เราได้รับในระหว่างที่ภาวนาอยู่นี้อุทิศให้ผู้อื่นอุทิศแบบเจาะจงก็ได้อุทิศแบบทั่วไปก็ได้ขอให้เรามีความสงบสุขทั่วหน้ากันเถอะส่วนผลบุญกุศลที่เราสร้างมาถ้าใครมีทราบเข้าและอนุโมทนาด้วยเราก็ยินดียกให้ทั้งหมดบุญกุศลมันดีอยู่ตอนนี้ยิ่งยกให้เขาของเราก็ยิ่งมาก With that thought, you can open your eyes. Any questions? Become time, man. How do you let go of beauty? Like you told me to let go of beauty. It's like a process for me. Because as soon as you make contact, your mind might be making judgment. Yeah. Whether. You Yeah. recognize it. And then, so the question will be, why is it so? Is it the color, the composition, the shapes, the texture? Well, first And then after all that, Mhm. then I go through into the element, the component of it. So it's a long process. Work it quicker. You get quicker and quicker. You do it once, the next time it should be quicker, and the next time it should be quicker. And then it will go the same way with all other stuff, like your craving or your likes. When you get to It's see, same. when you see through it, and you see, well, what do I actually, why do I want to see this as beautiful? And then you get to know yourself better, then it's quicker to come to the answer.พี่วัดถามนะครับพี่วัด เปิดแล้วครับได้ยินแล้วครับ Prada. ขอโทษอยากรู้ที่การคือเขาบอกว่ามีคนคนหนึ่งประสบอุบัติเหตุไม่ตายแต่ว่าเป็นโคม่าค่ะแพทย์ใช้เครื่องช่วยหายใจไว้คือสมองไม่ค่อยทำงานแล้วแต่สภาพร่างกายยังดีอยู่เขาเลยอยากทราบว่าจิตออกจากร่างเมื่อใดตอนมีอุบัติเหตุโคม่าแล้วสมองตายตอนถอดเครื่องหายใจนะ ก็จิตจะออกจากร่างโดยสมองตาย คือถ้าหมอก็ยังถ้าหมอสมองนี่มันช่วยกระตุ้นได้นะหรือว่ามันเฉพาะหัวใจ ก็อันนี้เราไว้ทราบของเขาแต่ถ้าหากว่าเขาคิดอยากจะถอดปลั๊กก็ถอดปลั๊กได้ไม่เป็นการฆ่า แต่ก็ต้องแพทย์เขาก็ต้องบอกว่าสมองไม่ทำงานแล้วแล้วถึงจะเอาเครื่องออกอย่างเงี้ย ครับแต่ถ้าว่าสมองทำงานด้วยการกระตุ้นมันไม่ใช่สมองทำงานต้องให้มันอยู่ของมันเอง
ราะว่าบางทีแบบเขาโคม่าแต่เขาอาจจะยังถ้าสมองยังนั่งทำงานได้แสดงว่าเขายังอยู่ตรงนั้นนะหรืออาจจะมีผีเข้าไปแทนก็ได้เคยมีคนก็หาท่านพ่อเฟื่องเขาบอกว่าพ่อเขาอยู่บ้านก็ป่วยมานานเครื่องกลางอย่างเนี้ยท่านพ่อช่วยได้ไหมท่านพ่อก็ไปดูพ่อก็จะช่วยไม่ได้ถ้าออกก็ลุกเสร็จที่จริงไอ้คนเดิมมันตายไปแล้วมันผีอื่นเข้ามาถ้าไล่ผีมันก็จะตายไปเลยพระก็ทำไม่ได้ต้องเอานะจะทำยังไงปล่อยให้ผีออกต้องเอาพระมาไล่ผีพระไล่ผีกับพระเป็นปาราชิกไม่ถึงกับปาราชิกก็เป็นอาบัติและทีนี้มีคำถามหนึ่งก็คือฟังหลวงพ่อองค์หนึ่งจากบุรีรัมย์ท่านบอกว่าท่านเรื่องนี้ก็มันมีคำถามคำตอบคนก็ถามกันใหญ่ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็มีคำถามเยอะมากเขาจะบอกว่าให้นั่งนิ่งๆแล้วก็ให้ดูลมหายใจแล้วก็ท่องพุทโธไปแล้วดูลมหายใจแล้ววันละสัก2-3 ชั่วโมงคือทำไปแล้วก็คำตอบเนี่ยมันจะมาเองท่านบอกอย่างนี้ค่ะทีนี้ท่านก็บอกว่าถ้ายังไม่ได้คำตอบไปเมืองไทยไปหาท่านจะตอบให้ทีนี้ก็เขาก็คงไม่ได้ไปท่านก็กลับมาที่อังกฤษอีกคนหนึ่ง2 ปีแล้วก็เขาก็เจออันนี้เขาก็เลยไปกราบท่านเขาก็เลยบอกกับท่านว่าที่คำถามที่เขามีถามเนี่ยเขาได้คำตอบหมดแล้วเหมือนว่าเขานั่งภาวนาเนี่ยเขาก็เลยจริงนะเขาก็ได้คำตอบแล้วมันตอบถูกมันตอบผิดแล้วก็ไม่รู้เขาเอาจริงๆจะไว้ใจสงบไม่ได้นะต้องทดสอบดูนี่คือทั้งหลวงปู่มั่นท่านอยู่ป่าท่านได้นิมิตว่าเทวดามาบอกสอนธรรมะอย่างนั้นอย่างนี้ท่านเคยพูดกับท่านพ่อเฟื่องว่าถ้าว่าเชื่อหมดเลยก็บ้าคำตอบมาหรือคำสอนมาแล้วก็ต้องถามข้อที่แรกก็มันตรงกับธรรมะไหม2ถ้ามันรู้สึกว่าตรงกับธรรมะเราก็ต้องทดสอบดูถ้าหากว่าเราปฏิบัติตามนั้นผลจะเป็นยังไงบ้างก็นี่หลักที่พระพุทธเจ้าสอนมหาประชาบดีเราจะวัดธรรมะตัวด้วยผลของการปฏิบัติการทดสอบหรือเราเช็คคือหมายถึงว่าถ้าเราไปเช็คกับท่านผู้รู้ทั้งสอนก็เช็คกันถ้าหากว่าอยู่อังกฤษไม่มีท่านผู้รู้จะทำยังไงขอบคุณค่ะนี่ก็ออกมาเลยไม่ได้ถามเรื่องตายไม่ตายมีคำตอบตอบยากแต่เราไม่ถามว่าถ้าถึงเรากำลังภาวนาอยู่แล้วเกิดว่ามันยังไงก็ไม่รู้ร้องไห้อาจจะไปเจออะไรก็ตามร้องไห้เต็มที่เลยแล้วก็ไม่ได้ร้องไห้ด้วยความเศร้าแต่ว่าร้องไห้ตอนนั้นเราหยุดไปแล้วก็เรากลับมาต้องเริ่มต้นได้ไงเริ่มต้นมาสิเริ่มต้นที่จะภาวนาใช่เริ่มต้นไม่ไปที่บางทีร้องไห้ด้วยเวทีก็มีมันมีอะไรปรากฏขึ้นในจิตใจ
เราให้มันออกให้มันหมด Anything else? คือโยมมีคำถามว่าลูกชายของโยมนะตอนนี้วันที่1 เดือนแล้วหมอเขาช่วยพยายามช่วยแล้วไม่ไหวแล้วเขาก็เลยเรียกโมทีมมาแล้วก็ทุกอย่างก็เป็นอะไรนะเครื่องช่วยชีวิตเนี่ยคือพี่จุ๊บเขาบอกว่าเสียไปวันที่1ไม่ใช่วันที่8แล้วองค์พาก็เหมือนกันนะคะคล้ายๆกันไม่ทราบว่าถ้าเราไม่เสียบปลั๊กไว้ไฟมันก็ดับก็แสดงว่าตายไปวันที่1ใช่ไหมไปแล้วแต่ที่นี่หมอเขาบอกว่าสมองยังอยู่ก็จะปลุกวันที่8นะคะแต่แกไม่มาถูกไปเกิดคือเขาคือแสดงว่าไปแล้วแสดงว่าไปแล้วก็วันที่4ก็ได้เราก็ไม่รู้เอาจริงๆเราก็ไปในระหว่างนั้นบางทีมันถ้าว่าอยู่ได้เฉพาะตอนเมื่อมีเครื่องแสดงว่าไปแล้วใช่ก็ถ้าหากว่ายังมีกระแสสมองยังทำงานอยู่บ้างครับเพื่อให้หัวใจพักแล้วทีนี้อาทิตย์นึงเขาบอกว่าจะให้ตื่นทุกคนก็ดีใจแต่พอไปแล้วหมอบอกว่าอะไรมันยูเทิร์นหมดแล้วคืนที่จะปลุกเนี่ยตอนเช้าก็เลยต้องแสดงว่าไม่อยู่แล้วเอาเป็นวันไหนก็ได้มันดีทั้งนั้นใช่โยมก็มีคำถามเหมือนกันเพราะว่ามันไม่ได้เศร้านะคะมันจะร้องไม่เป็นชาติเด็ดดีมากปีติแล้วทำไมด้วยถ้ามันเปตีก็นำไปเราอยู่ไปเลยแต่ท่านอาจารย์บอกว่าถ้าตื่นขึ้นมาแล้วเราเรียกมันเราไม่เสร็จไม่ครบชั่วโมงภาวนาต่อ15 นาทีอะไรเงี้ยภาวนาต่อมันเหมือนกับก็มีความรู้สึกว่าไม่รู้มันเหมือนเจออะไรที่เราถูกใจหรืออะไรเราก็ดีใจเป็นร้องไห้เร็วจังเลยตื่นขึ้นมาถึงโยมก็เลยบอกว่าจำได้ร้องไห้อย่างเงี้ยต้องภาวนาต่อสิก็เหมือนกับที่ถามท่านอาจารย์บอกว่าตอนที่เขาโคม่าไปแล้วมันเหมือนกับการที่ตกโดนลองว่ายากจะต้องทำอะไรทุกอย่างไม่ใช่ไงคือเหมือนจะตกถามแล้วก็ตายแล้วก็ไม่ได้เดี๋ยวญาติจะเสียใจอะไรเงี้ยก็เลยเอาเอ็กโมเข้ามาช่วยมันช่วยบ้างก็เรียกว่าโดนลองไว้ให้คนแฮปปี้ใช่เพราะว่าจะรู้โอเค